لحظة بس. اوكي، يعطيكم العافية. راح نكمل هلا عن بقية انواع الفيشل، او نحكي اكثر عن الفيشل نيرف بولسي. هلا حكينا قبل شوي كيف احنا بنصنف الفيشل نيرف بولسي عن طريق اللي هي حسب السايت اوف ذا ليجن. حكينا ممكن تكون سوبر نيوكليير او انفرا نيوكليير. هلا احنا بدنا نصنفهم على حسب الايتيولوجي. هلا حسب الايتيولوجي راح نقسمهم لتو مين جروبس اللي هم اما ايديوباثيك، وفي هاي الحاله فقط بنسميها بيلز بولسي. هو خطا شائع انه اي نوع من انواع الفيشل بولسي بنسميه بيلز بولسي، هو فقط الايديوباثيك. والجروب الثاني اللي هو السكندري، ممكن تكون الكوز انفكشس زي هيربيس سمبلكس فيروس، ممكن يكون لايم ديزيز، اتش اي في او هيربيس زوستر، ممكن يكون تروماتيك في حاله تنبرال بون فراكتشر، ممكن يكون ميتابوليك له علاقه بالدايابيتيز، يكون دايابيتيك نيوروباثي، او تيومرز زي الباروتيد جلاند تيومرز. حكينا ان الفيشل نيرف هو بيعمل التفرعات تبعته من عند الباروتيد جلاند، فاذا صار في تيومرز فيها ممكن تضغط عليها وتعمل عندنا ويكنس او بالسي in the facial nerve. ممكن يكون الكوز فاسكولار هاي بلاد بريشر وستروك، في هاي الحاله هي بتكون سنترال اكثر ما هي peripheral. وممكن يكون other causes زي sarcoidosis, amyloidosis, Guillain-Barré syndrome أو البريجننسي. البلز بولسي تعريفها acute, idiopathic, peripheral, facial palsy، يعني مش chronic، ما لقينا لها أي سبب سواء viral أو مش viral، peripheral مستحيل تكون central. فبلغة أخرى Bell's palsy is a lower motor neuron facial palsy of unknown cause. بس في theories بتحكي إنه هي viral، وهذا الشيء رح نشوفه أكثر لما نيجي نحكي عن التريتمنت. It occurs by inflammation and swelling of the nerve within the stylomastoid foramen. It's usually unilateral, rarely bilateral. Most commonly بتيجي in ages 15 to 60. It's relatively common من 1 to 4 cases per 10,000 people per year. ومن ضمن الريسك فاكتورز تبعتها أو إنه it's more common in diabetics وفي third trimester pregnancy. هلا this is a lady that came to our clinic. She looks like she's in her mid-50s أو late 50s. اجت عند العيادة بتحكي لي دكتورة أنا مش قادرة أحرك وجهي، مش قادرة أسكر عيني، تمي نازل لتحت أو مش قادرة أحركه، عم بحكي مش قادرة أحركه بالطريقة الصح. هلا احنا لما نطلع when we look closer at the patient راح نلاحظ انه الفورهيد مش مبينين الرينكلز عندها، مش مبينين الفورهيد رينكلز، وحنلاحظ انه الايلid شويه it's drooping لانه ما في اللي هي المسلز of the forehead انها ترفعها لفوق، مش لانه في ptosis، لانه the third cranial nerve is affected. بنفرق بين هدول الشغلتين. لما نيجي نعمل لها examination لما نيجي نحكي لها انه to puff out her cheeks ما راح تقدر انها هي تحركهم. هلا من ضمن اكثر الاشياء المزعجه في البيلز بالسي انه the patient is not able to completely close the eye. في هاي الحاله راح يصير في زي increased lacrimation، يعني من الجفاف اللي راح يصير عنده او اللي راح يصير عند البيشنت، يعني راح يصير في increased lacrimation. هاي الشغلات اللي هلا احنا حكينا عنها انه في facial asymmetry, eyebrow droop، في loss of forehead and nasolabial folds, drooping of the corner of the mouth, inability to close the eye completely، وهذا الاشي اللي حكينا راح يعمل uncontrolled tearing. والfacial muscle atrophy هذا is a late complication إذا البيشنت ما عالجها في بدايتها. هلا غير هاي الاشياء اللي احنا essentially بنقدر احنا نشوفها، في اشياء ثانيه ممكن يشكي منها البيشنت، أهمها اللي هي sensory disturbances. أول شغلة اللي هي الهايبر أكوسس. هايبر أكوسس معناها بسمع الصوت أعلى من الناس الطبيعيين، خلينا نحكي. هاي شغلة هي فعليا هي مزعجة للناس اللي حواليه أكثر ما هي مزعجة للمريض. المريض ممكن هو ما يلاحظها، بس شو أهل بيته بيحكوا لك؟ بصيروا يحكوا لك نحن بنكون قاعدين مثلا بنحضر تلفزيون، بنكون حاطينه على أوطى شيء، إحنا كلياتنا ما حدا فينا سامعه حتى اللي قاعد جنب التلفزيون، بس هو بيحكي لك وطوا الصوت دوشتوني. فهاي this means that the patient is complaining of hyperacusis or is not complaining, his family is complaining of hyperacusis، لأنه بيكون stapedius muscle is sometimes affected. stapedius muscle is a muscle that's in the middle ear. basically هي مسؤوليتها إنه هي بتخفف قوة الصوت اللي راح تدخل على الإير.
كمان شغلة ممكن يشكي from pain around or behind the ear, especially 24 to 48 hours before the weakness. ممكن يكون في altered taste, especially the anterior 2/3 of the tongue on the same side. هلا مرات ممكن كمان يجي أو يشكي من dry mouth due to decreased salivation. Ocular disturbances, lack of thalmus, which is the inability to completely close the eye due to paralysis of the orbicularis oculi. وعنده decreased lacrimation. هلا قبل شوي حكينا انه في increased lacrimation لانه اذا على افتراض انه اللي هو ال greater petrosal nerve is not affected. هلا if the greater petrosal nerve is affected بصير في عنده decreased lacrimation، وهذا الإشي ممكن يؤدي ل corneal ulceration, keratitis، وممكن ل ectropion، و in very very severe cases ممكن تؤدي ل blindness. هلا في شغله interesting في البلز بالسي اللي هي اسمها بلز phenomenon. بلز phenomenon هو is inability to close the eye أو on attempting to close the eye. اللي بيصير في الايبال انه it rotates upwards and outwards، اللي هو basically اي حدا لما يغمض عينيه بيعمل نفس الحركه، بس احنا بنقدر انه احنا نشوفها لانه البيشنت مش عم بيقدر يسكر عينيه كامله. هاي صورة اللي هي Bell's phenomenon. This is a young girl with Bell's palsy زي ما بتشوفوا على الصورة اليمين. طبعا الرينكلز مش موجودة لأنه she's a young patient، بس بتلاحظوا إنه في عندها drooping of the corner of the mouth، مش قادرة تحركها. ولما نطلع على الصورة اللي على اليسار وهي مغمضة عينيها بنشوف إنه هي مش قادرة تسكر عينيها تماما، ونشوف في طرف الآيرس مبينة أو طرف الكورنيا يعني. Okay. هلا كيف بنعملها diagnosis؟ Essentially the diagnosis of Bell's palsy is clinical عن طريق الهيستوري والphysical examination. في الهيستوري بدنا نركز على اللي هي الترافل هيستوري وهيستوري of infections، عشان في هاي الحالة طبعا هي بتبطل اسمها Bell's palsy، بس عشان to find out إذا في any underlying cause. والphysical examination بدنا نركز على the examination of the seventh cranial nerve اللي حكت عنهم سبق. هلا if we're suspecting another cause ممكن نعمل CT، ممكن نعمل MRI، وممكن نعمل serology إذا احتاجنا في حالة مثلا suspected Lyme disease. وممكن نعمل يعني theoretically يعني ممكن نعمل nerve conduction studies، بس هاي هي أكثر بنستعملها في to monitor the improvement of the patient بعد ما نعطي له treatment. زي ما تشوف في الصورة اللي موجودة على اليمين، هاي اللي هي زي nerve conduction study، بنحط electrode على اللي هي يعني على امتداد النيرف، وبنقيس بنشوف الاكشن potentials اللي بتطلع. how to manage Bell's palsy. فعليا هم معظمهم بيطيبوا لحالهم، بس عشان احنا نساعدهم انهم يطيبوا نضمن انهم هم راح يعني يتحسنوا. We can give oral glucocorticoids within 72 hours from the onset of the disease. For severe cases, we can add antivirals زي acyclovir or valacyclovir for 1 week. وغير السيمتوماتيك مانجمنت، إذا عم بشكي من dry eye بنعطي artificial tears و sleeping mask، أو أتوقع كمان we can tape the eyelids عشان نساعده إنه يسكر عينه وما ينشف. وإذا كان في عنده pain ونعطيه analgesia إلى آخره. secondary facial nerve palsy نعمل management of the underlying cause زائد symptomatic management. بعد ما إنه after 2 weeks بنبلش نعملهم physiotherapy عشان ما يصير في facial muscle atrophy. هلا حكينا إنه 70% recover within 4 to 8 weeks without treatment. بس يعني let's say إنه the nerve was damaged وصار بده يبلش يصير في regrowth للnerve fibers، ممكن يصير في inappropriate reconnection أو misdirected growth. هذا الشيء ممكن يعمل شيء اسمه synkinesia اللي هي involuntary facial spasm when attempting to close the eye، اللي هو زي بنحكيها winking jaw، اللي هي لما يجي بده يغمض عينه الجا تبعته بتعمل زي سبازم، مبين زي كأنه بيبتسم. من الشغلات اللي احنا بنعتبرها شيء مبشر انه لما يكون في incomplete paralysis معناها ان the nerve can be salvaged، ممكن انها تطيب وممكن انها ترجع تشتغل. والشغلات اللي بتعطي bad prognosis اللي هي اذا كان complete palsy، if the patient was old and is diabetic, hypertensive، وحتى ال pregnancy. هلا اذا بعد ما احنا اعطينا التريتمنت وبعد ما عملنا الفيزيوثيرابي ضل في شويه facial asymmetry، it's okay، احنا بنقدر نحلها surgically. complications ممكن يكون عندنا irreversible damage to the facial nerve،
which could lead to permanent weakness. وحكينا هاي أكتر لما بيكون progressive palsy أو complete palsy. حكينا عن السينكاينيزيا، ممكن يصير في partial or complete blindness of the eye that won't close due to excessive dryness and scratching of the cornea. ممكن كمان يصير في شيء اسمه crocodile tears اللي هو دموع التماسيح which is lacrimation after a salivary stimulus. سببها إنه the preganglionic parasympathetic fibers regrow and enter the major superficial petrosal nerve. وهذا الإشي اللي هي بتعمل lacrimation after salivary stimulus. فلا هو أساس التسمية إنه الكروكودايلز اللي هو التماسيح لما ياكلوا بعد ما ياكلوا الفريسة تبعتهم بصيروا زي اللي يدمعوا، فsalivation مع lacrimation، وهذا هو يعني أصل التسمية. هلا the second entity اللي هي Ramsay-Hunt syndrome we're familiar with it اللي هي it's herpes zoster of the facial nerve بالgeniculate ganglion بالتحديد بتؤدي ل facial weakness زائد vesicular eruption in the external auditory meatus، وهذا الإشي اللي بيميز ال Ramsay-Hunt syndrome عن غيرها. It can occur to anyone who had chickenpox زي أي herpes zoster تانية. بتبلش the patient بيشكي from يعني complaints of pain with before the weakness. ممكن يصير في discharge يصير sanguineous fluid blood or serum. هلا herpes zoster can affect cranial nerves from 5 to 7 وإذا كانت the 8th cranial nerve is affected it could lead to deafness. It's treated with acyclovir, steroids and symptomatic management. هاي صورة الvesicular eruption اللي بتصير على external auditory meatus. والclinical presentation حكينا إنه بتبلش بpain بعدها بصير اللي هي vesicular eruption أو herpetic eruption. If the 8th cranial nerve was affected ممكن تؤدي ل vertigo, hearing impairment. The patient is usually elderly زي أي حالة herpes zoster تانية. vesicular eruption مش بس تكون على الإير، هي فعليا ممكن تكون على امتداد أي شيء من الفيشل نيرف، يعني على أي مكان بتغذيه الفيشل نيرف basically اللي هي على external auditory meatus the anterior 2/3 of the tongue، وممكن يكون على palate زائد الفيشل palsy. هلا facial palsy is sometimes associated with otitis media. Otitis media بنعرف شو هو، بس مرات inflammation أو infection can be spread to the facial nerve and inflame it, causing compression of the nerve in its canal. يعني essentially it's edema. Once suspected, there should be immediate surgical exploration عشان to rule out cholesteatoma formation. وإذا صار في cholesteatoma formation, we have to perform surgery. Inflammation of the middle ear can spread to the canalis facialis of the temporal bone. وطبعا this requires expert advice على أساس اللي هو موضوع الكوليستياتوما. هاي ممكن يعني تعمل لنا مشاكل. هاي صورة الكوليستياتوما that we are familiar with. Okay. هلا another etiology of facial nerve palsy اللي هو neoplasms. most common causes اللي هي الشوانوماز الهيمانجيوماز تحديدا لما تكون near the geniculate ganglion و perineural spread such as with head and neck carcinoma, leukemia, lymphoma as well as parotid gland tumors وحكينا ليش. وطبعا other neoplasms can involve the facial nerve. The most common بالadults is metastatic disease and meningiomas وفي children اللي هو eosinophilic granuloma and sarcomas. هلا بدنا نركز شوي على اللي هي الشوانوما. الشوانوما is يعني it's a tumor of the vestibular portion of cranial nerve 8 و it's the most common intracranial tumor causing hearing loss. هي بتبلش في internal auditory canal and expands to the cerebellopontine angle و it presents usually with unilateral sensory neural hearing loss, dizziness and unsteadiness but no vertigo. هلا facial nerve palsy في هاي الحالة it's a complication غير أكثر ما إنه هي it's a symptom. وممكن طبعا يروح اللي هي الcorneal reflex. الcorneal reflex هي لما نحن we touch the cornea الريفلكس تبعتك إنه هو إنها تغمض عينك. هاي شكل التيومر اللي عاملة يعني اللي ضاغطة basically على الفيشل نيرف واللي هي عملت لنا الفيشل نيرف palsy. approach to schwannomas اللي هي diagnosis with CT or MRI. It's a contrast enhancing mass in the cerebellopontine angle. ممكن نعمل audiogram. If there's bilateral schwannoma, we think of neurofibromatosis type 2. Treatment is إما conservative اللي هو wait and see.
definitive management is surgical excision and other options such as gamma knife. هلا wait and see معناها بس إنه إحنا بننادي البيشنت وبنعمل له follow up كل فترة عشان نطمن إنه it's not the tumor is not growing. If it's not growing, it's not going to cause a problem. But if it's growing, لازم نعملها excision وهاي طبعا بدها neurosurgery وبدها 100 قصة. هاي واحدة اللي هي البرين ستام auditory evoked potentials حكينا عنها في واحدة من السيمينارات السابقة، بنقدر نستعملها to diagnose الشوانوماز. هلا الtraumatic facial nerve palsy تحديدا تيجي from the fracture of the temporal bone. ممكن تكون الكوز ear surgery اللي بتكون iatrogenic. إذا البالسي بنقسمها ل immediate palsy و delayed palsy. If it's immediate palsy معناها صار في direct injury to the nerve و the management is suturing and grafting. بينما إذا كان البالسي delayed فالكوز هو غالبا edema و it has a better prognosis and expected recovery. بس direct injury of the nerve فرصة الريكفري بتكون ضعيفة نوعا ما. temporal bone fracture إما longitudinal fracture أو transverse fracture. The transverse fracture is more common بس للأسف it's more dangerous لأن هي بتعمل cutting of the nerve. حكينا بنعملها management by suturing or grafting. ممكن يجي معها hemotympanum اللي هي blood behind the tympanic membrane, sensory deafness, vertigo. وهاي بتدلنا على إنه في damage to the vestibulocochlear nerve. بينما longitudinal fracture although it is less common but it has a better prognosis لأن the compression is due to edema not direct cutting of the nerve. بهاي الحالة ممكن نعطيه steroids. إذا ما تحسن على steroids ممكن نعمل له surgery to reduce the compression. The patient may present with hematuria اللي هي blood coming out of the external auditory meatus, tympanic membrane tear or fracture of the external auditory canal and conductive hearing loss. بينما transverse fracture حكينا ممكن اللي بتيجي sensorineural hearing loss. facial nerve palsy can also be iatrogenic وهي very common في mastoidectomy في tympanoplasty و removal of exostosis اللي هي يعني basically هدول الأشياء اللي بنجي نعمل عمليات في الإير ممكن إنه يصير في damage to the facial nerve. يعطيكم العافية. يعطيك العافية. في حد عنده أسئلة شباب؟ طب السؤال هيك تلخصي لنا جنين إذا جاكي مريض facial nerve palsy diagnosed with Ramsay-Hunt syndrome إيش المانجمنت بتعملي له إياها؟ هلا رامزي-هانت syndrome حكينا بدنا نعطيه anti virals بدنا نعطيه steroids زائد بدنا نعمل له symptomatic management. يعني هو بيشكي من pain بدنا نعطيه analgesia. إذا صار في عنده زي dry eye لأنه بيجي معه كمان facial nerve palsy we manage it the same way we manage Bell's palsy. أكيد هلا قلنا طب الأنتي فايرالز أول شيء نبلش فيهم نبلش ستيرويد بالعادة. ستيرويد أنتي فايرال مش دائما افيلابل ممكن يعني بس يعني مش دائما إنه نعطي الأنتي فايرال. تمام ستيرويد لازم you have to give steroid. symptomatic management أكيد you have to do it. تمام. في حد عنده أسئلة شباب؟ يعطيكم العافية. نبلش بالسيمينار اللي بعده.